Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para ustadz-ustadzah, guru-guru Al-Quran, guru-guru TPA, guru-guru TPQ Kecamatan Gresik yang tergabung dalam PAC FKPQ Kecamatan Gresik. Alhamdulillah pada hari ini, hari Selasa, tanggal 28 ya Pak Agus ya, 28 Januari 2025, sesuai dengan yang kita agendakan bersama pada saat raker kemarin, bahwa hari ini kita menyelenggarakan rihlah ilmiah. Jadi rihlah ilmiah ini adalah program kerja yang sudah kita tuangkan kemarin tahun 2024, yang tujuannya adalah pertama, memang kita perlu menjalin ukhuwah, kebersamaan, kemudian yang selama ini mungkin banyak yang masih belum kenal di antara lembaga satu dengan yang lain. Maka dengan momentum rihlah ilmiah ini kita bisa lebih dekat lagi